Pamirsa, sajeroning upaya nyokong pamargin vaksinasi massal antuk jalaran sistem banjar sane kalaksanayang ring Kelurahan Ubud, Desa Petulu, Kedewatan miwah Desa Sayan, Pemerintah Kabupaten Gianyar sampun nyagayang 43.000 dosis vaksin AstraZeneca. Ring kawentenan zona hijau Ubud, pemerintah pusat sampun nyagayang galah vaksinasi tahap kapertama miwah kaping kalih antuk soang-soang 43.000 dosis. Panyakit Dinas Kesehatan Kabupaten Gianyar Anak Agung Anom Sukamawa maosang ring sajeroning pamargin miwah pendataan vaksinasi tahap kapertama kalaksanayang olih Dinas Kesehatan Kabupaten Gianyar kasarengin paiketan SKPD sane madue among ring soang-soang banjar. Utsaha ngamanggihin wewidangan Ubud pinaka zona hijau, Gianyar pacang ngutamayang pamargin vaksinasi ring 33 banjar. Selanturnyane vaksinasi ring 33 banjar inucap pacang nganggen stok 43.000 dosis AstraZeneca sane sampun katrima Pemkab Gianyar ring galah sadurungnyane. Sukamawa taler mastikayang kawentenan vaksin antuk vaksinasi massal tahap kaping kalih ring Ubud wenten 43 dosis. Kawentenan inucap masaih sareng pasokan vaksin tahap kapertama. Program vaksinasi massal tahap kapertama miwah kaping kalih sampun kadabdabin galahnyane saking pemerintah pusat. Punika mawinan Pemkab Gianyar nenten muatang antuk ngirim pangajuan pasokan vaksin kaping kalih majeng tetiga dasa miwah asiki kelurahan di Ubud. Wirnaya Bisnis Bali nguningayang.